Rong Chingrum Mahawarara Tompen Thandrong Kerkar Klik Kapejopon Lakha Kresi Lamkher Constituency Parlo Rong Chingrum Marongara Tompen Thandrong Kerkar Klik Kapejopon Rong Chingrum Marongara Tompen Ningkan Ezek Pen Thandrong Kerkar Klik Kapejo Kepadopon Bangso Thandrong Kerkar Klipon Laki Asingkan Bangstami Rong Chingrum Marongara Tompen Chingrum Pet Pen Thandrong Kerkar Klipon Lo Rong Rob Arlo Ke Mesenji Ke Klar Borji Ningkan Arjon Thangnat Ke Bingkepan Kawedia Phansi Asingkan Bangason Rong Chingrum Mara Tom Chingrum Pet Pen Thandrong Kerkar Klipejopon Lo Bangso Thandrong Kerkar Klipon along Bumun Wakan Stami Mezen Pusi Kurusarin Ben Perangke Tinu Nang Than Pachinidon Lapen Nonamat Alang Nitum Thandrong Ker along Karkli Kapechoponati Son Thom Wedlang Pusi Kurusarin Ben Nang Than Pachinidon Bangso Rong Chingrum Marong Ratum Pen Thandrong Kerkar Klik Kapejopon along Langfer Local MSC Mate Karbinglong Thomas Council along Ie Maturam Lekte Bukla Municipal Board Chairman Hensing Teron Lapen Penangke Thigiding Dum Chetong Donsi Bangso Rong Chingrum Marong Ratum Thandrong Kerkar Klik Kapejopon Mesen Pen Thandrong Kerkar Klipachun Ponlong Pamilo Kerklipon Pini Kerklipon Putak Bagan Nilitum Nengkan Tom Lai Peneng Ben Kachokli Hedi Dak Nilitum Bukulia Mate Wolong Komaji Dak Kaprek Adi Mulong Pen Wangse Dak Rong Chingrum Punilitum Kisengpon Labang Sodim Peneng An Nilitum Rong Sengdet Pen Nengkan Tom An Rong Kerklipon Lo Lapen Lanengkan Kithom Kachorklipon sitame Lanengkan Kithom ta Wumut Wokan ta mesen Pini Thota mesen Lapen Nilitum Dak Labang Suarong Rong Chingrumpu Labang Suarong Bangke Don Sikebra Throk Ando Non Bortoman ke Lapen ke Nilitum La Nengkan Kithom sitame Februari 1 tarik bangke Karbi Nengkan Kimi Lapen ke Rong Kerkar Kli Se Kesadi Mate Se Ta Kesadi lo Lapen ke Nengkan Kimita Ketalon Lason se Nilitum Rong Rat Sarlar doan Rat doan Sarpemar doan ta Cetong lapiti Lase patowe het sita men Nilitum Pu Than Thiliar nam Kachar Domji Kachar Diji Phan Rong Kerkar Kli Ji Phan sita me Se Sadi lo Lapen ke Labang sus tame sop sarpimar tumanta sarmar tum da jitong etse si sadidet pen nengkan kimita karbi nengkan kimita nirtum ketalon pon lo lapen ke pini tarik hini Februari tarik hini bangke nirtum rongker ase chorkli arna marni phan rong rup keklar set domi thakmi ji phan than thili arna phan nirtum pini chardom chardi pen gumut bokanta misen bang arnam arni chardom kardi nangadengta misen ta Bini ladak, Wolong Komaji la soalong klam along, nanon alang tum Rong Chingrum pu bang nang seng lo, Rong Thom si pen radam radai si tang nang seng lo, nang seng pen la sepen si puloma si kido meja pan, thak meja pan jirlu perlu buki kedam dampun dan bang ya pan, isi tham cepat menangi si cepat menangi pu, aswalam lang tum nilong wang lo. Apen si da son nang klem pitha pulo ditani dita nohok akarbi penta karbi lo mane magda nang titoy lo mani dita klem pilo to la poson pulo de meong cholo kita nang tum ting wa elo pulo nang se klem na ke korot biro le cirino nang klem du bia bangene nang klem bidun pu apen la ke an pulo de mesin dita pining pen ken ning kang ke thom ke cholo lan hok ke klem lo penta Thang la sopen bumu bukan ra kacana ba be ka cidi ba be apen ke mi edlang na pen piu ponto tap ni ka mesen ke pontano na ma ke laan adela mana jomna tathan pen do halak kongjub sarpo pen la chipik yok la murti lan we lang dak son thom la be la masila penta pusi sili bom lo ne bom la pulo yo Apen mo kapabadi bala pasali ba bangkela ke mo rat pen kini lo nong ke votador so dak la pa kini vota ngapun antolo yo la de ladak Rong Chingrum Wolong Komaji pu Rong Chingrum marong nilitum nanako ke gangbura pu amang jiseng sela lasi nilitum secretary president pu nili bang babula lingti presiden lo alang le sarthi terona bang ke secretary lo lason sini litum rong
kepacunji angdeng tinggai cingsai pensi pacun bom lo lapen rong kerta lanon kopilo Ingraji pen pule te 2020 mana 2024 aningkan la nilitum ke kaita la Februari ajiklo bari te karkliat arni pen patik dun si pace tondun si nilitum ke rong ker karklidun la si pining an ke ningkan ke thomlo bukut bukan bumutanta misen lapen ke hanwe anta cingtu pameka lasi arnam hantani litum kacordom dita misen ba aning nang sambu sini litum mathalo lapen monon fit ke bang bom dia hantani litum ke lason siklem pon bompo ako ni litum ke arnam phan ke kroi akhai binong karbi akhai binong lasi monon firanta ni litum arnam phan chuni riang bong chordom dian pen apa mi bom di pusini litum mathasi non klem pon bom lo lapen ladak ni litum non la ala nang litum nang kar juateng pen ladak ke boundary wall po alam pen si yam sarta nang cicak pen non hala so seson hut abang ke nang pipon pelo non next seson si nang pipon ji po alam pen si nang popot ni litum ke ning thepi alang li nang pipo la so alam pen si ni litum ke ining cepat thepen rong rup ke pacan ji paklar ji la so alam pen ni litum ining the open la si la so ting pen rad phan mesen akam mate kapaching thu ponji po phan matha pen si ni litum secretary president la pen ke dak development committee udo la pen ke mekar sarmar ka do ga chingrum pen chingwai pen ni litum ke wangji army mesen dia phan la si sik pon bom lo ke klen dia phan pen ke lan si tu dia phan